Yakin kau sing dan bertahan yen sifat adik kekini sing cepet pindo dimobokin nganggo alasan sing jelas yen mati beku sing nyaman ngajak beli tegaran jujur orang pancing siap-siap beli bertahan ngarepang bagian nanging larem itu mengarepan nalani tonden telah biasa bakal nyalani hubungan liunan pahit nih rasanya bicara jani tresnan beli neda di korban besangat percaya kadang kalah di sekentel belahan malu saja manisan nih rasa yang beli adik tulus nih kekurangan beli majanjilah kasta tersaja nanging sing megalo manis tresnan nih karasaya disuba menjohan itu disuba mulai berubah yang beli biarpun ngaku cuma padahal dipesu itu beli dadi nyansan curiga kadang adik itu sing nawang ingin berjalan adik beli sadar pura-pura kuat beli yakin kau sing dan bertahan yang sifat adik kekini cepet pindo dimobokin nganggo alasan sing jelas yang adik betul sing nyaman ngajak beli dagangan jujur orang pancing sia-sia beli bertahan ngarepang bagian nanging ngaremi malu saja manisan nih rasa yang beli adik tulus nih kekurangan beli majanjilah kasta tersaja nanging sing megalo manis tresnan nih karasaya disuba menjohan itu disuba mulai berubah yang beli biarpun ngaku cuma padahal dipesu itu beli dadi nyansan curiga kadang adik itu sing nawang ingin berjalan adik beli